I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami erkiteken keleng atendu, perkuah atendu nandangi kami, anak-anakndu. Tetap si mehuli si iajarken kami bas geluh kami, o Tuhan, gelah kami si enggo ngejapken perbahanen si mehuli e, ngasup ka pe kami ngelaken kiniulin man kalak si deban. Berelah pusuh si dame i bas perukuren kami, gelah kami pe ngasup nehken perdamen man kalak si deban. Ngerana Kam arah katandu i bas paksa enda, gelah kata Tuhan e ngajari kami nggeluh ncidahken keleng ate, persadan ras kedamen si banci ilakoken kami i bas geluh kami, i bas jabu kami, bage pe ras kalak si deban. Ngerana Kam Tuhan, i bas gelar Yesus kami reh ertoto. Amin. Kata Dibata si ialoken kita i bas wari Minggu enda, Minggu enda e me kap Minggu Perdamen. Kata Dibata tersurat i bas 2 Korinti 13 ayat 10 seh ayat 13. Iogeken kami man banta kerina. Perbahan si e me maka kubahan surat enda man bandu asum ndauh denga kita sirang, gelah pagi kenca aku reh, la pedah kasar perbahanenku i bas makeken kuasa si enggo ibereken Tuhan man bangku, kuasa si gunana majekken kam, labo ngeruntuhken kam. Dungna mejuah-juah man bandu, o senina-senina. Pekenalah man bandu mulihi, janah tamakenlah ku bas ukurndu pemindon kami e. Ersadalah arihndu kerina, janah erdamelah. Janah Dibata si dem keleng ate dingen kemalemen ate ras kam gelah. Sisalam-salamenlah kam alu dem keleng ate bagi si ersenina. Kerina anak-anak Dibata si i jenda ngataken mejuah-juah man bandu. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Seh i jenda kata enda iogeken man banta kerina, alu tema ersada arih ras erdamelah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, i japa pe kita ringan. Bage pe mejuah-juah ka man bandu kerina perpulungen kami, GBKP Runggun Jalan Udara Sektor 1 seh Sektor 14. Salam damai man banta kerina. Mehuli adi kita ras keluarganta i rumah, erdame kita lebe ras dirinta, erdame ka kita ras keluarganta, anakta, perbulangen tah ndehara. Mehuli adi sisalam-salamen ka kita i rumah, sabap kita-kita nge i rumah. Tentu kita enggo sibetehen kerna perdalan ras kesehaten. Bapa nande turang ras senina, i bas perikopta wari Minggu si sendah, Minggu Perdamen, kerina kita manusia i bas doni enda ngarapken kedamen. Bahkan kerina doni enda sura-sura maka nggeluh erdame, labo terjeng manusia ngenca ras manusia, tapi nggeluh erdame nandangi kerina tinepa Dibata. I bas teks ras kai si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, rikutken tema ersada arih ras erdamelah, Paulus i bas kunjungen si pemena ku Korinti lit dekahna sada setengah tahun. Jumpa ia i kota Aten ras sada jabu Persila Akuila, si ngalo-ngalo ia alu dem keleng ate. Janah i bas pelayanenna selama sada tahun setengah e, ia ncidahken hubungen si mehuli, ia ncidahken keleng ate, ras ia nuanken perdamen i tengah-tengah perpulungen Korinti. Memang perpulungen Korinti enti sangat kontroversial kal situasi kiniteken ras kegeluhen. Engkai maka bage? Si pertama kal, i bas kegeluhen erkiniteken, uga muasna, uga rindu, ketedehen atena nandangi firman Tuhan, janah karunia-karunia Roh si tuhu-tuhu spektakuler kal terjadi i perpulungen Korinti. Melala kal si ngejapken perubahan kegeluhen. Adi ndube ia erkiniteken ku kiniperbegun berhala, berubah 100 persen. Teridah kal i je kuasa Kesah Si Badia erdahin. Tapi di lain pihak, kegeluhen moral sangat menduniawi. Erkiteken tek denga nandangi pengajaren-pengajaren palsu. Bahkan kerasulen Paulus i bas pelayanenna pe iraguken. La terjeng si e ngenca. Perpulungen mudah terpengaruh, perpulungen mudah terpukau nandangi kuasa-kuasa i bas pengajar-pengajar palsu nari. E maka erkiteken si e, adi sada bagin teridah pembangunan rohani, sada bagin ka alokenna Kata Dibata, tapi tek denga nandangi doni enda ntah pe berhala ras terpengaruh nandangi ajaren-ajaren si palsu. Ngidah si e maka nina Paulus i bas 2 Korinti 13 ayat 5 ikatakenna, "Ujilah man bandu, pereksalah man bandu." I bas ayat 11 pe mulihken ikataken Paulus, "Pekenalah man bandu mulihi." Mengoreksi diri. Tuhu lit persoalen, lit perjengilen i tengah-tengah kegeluhenta. Sulit kal siakap empekena dirinta. Kita condong memperbaiki orang lain, sementara dirinta pe maun-maun lenga terpekena kita. Megati bage lit persoalen ntah i bas keluarga. Uga kita pribadi. Dirinta nge si salahken, ntah kin kalak si deban si belinken kesalahen si ibahanna. Megati kita membela dirinta tanpa mengoreksi kai si enggo silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Maka nina Paulus si pertama i bas ayat 11, "Mejuah-juah, bersukacita, bergembiralah." Labo tertawaken adi pusuhta belbel denga kemarahan. Labo teriahken kita, labo terpanken kita pangan ntabeh e, adi bas pusuhta lit denga nembeh ate. Madin man la erbengkau, tapi dem keleng ate, asangken rula-ula, tapi alu perjengilen. Labo teriahken kita gawah-gawah, adi kita sada tim ntah sada keluarga e, bas gawah-gawah e pe kita erjengil. Maka nina ndai bas ayat 11, mejuah-juah, tak ada beban. La lit kebiaren rasa khawatir si menggerogoti kesenangenta. Peduaken, pekenalah man bandu, nina. Pekenalah man bandu mulihi, kembali ke bentuk semula, adi semula ndai mehuli, ula erkiteken pengaruh-pengaruh ntah pe hasutan kalak si deban, jabunta ceda, keluarganta lanai ersiangkan ntah pe kelompokta e lanai siteken. Pekena mulihi. Tentu adi ipekena ningen labo sebelah pihak. Duana pekepar, pekena banta, pekena ka, diri kalak si deban pe ipekenana ka bana. Peduaken, tamakenlah ku bas ukurndu pemindon kami enda, sebab pemindon kerna kedamen e la terjeng ibegiken ngenca tapi idalanken. Paulus berdoa untuk perdamaian. Paulus ertoto guna kiniersadan. Kita ertoto guna bangsanta, gelah ula lit belat-belat. Ertoto kerna perpulungenta, gelah ula lit perpecahen. Gelah e, sabap Dibata pe erban perdamen arah Yesus Kristus, gelah Dibata ras manusia berdame. Kesah ndube si jadi utang manusia. Rutang manusia, rutang kesah, rutang kegeluhen erkiteken dosa. maka enggo igalari Yesus Kristus utang kesah, utang kegeluhen e, gelah manusia ras Dibata erdame. Mate pe ia nggit. Jadi bagem ergana perdamen e, bagem ergana pedah si seh man banta genduari e. Si peempatken nina, "Ersadalah arihndu." Ersadalah arihndu, sebab kiniersadan, persekutuan adalah kekuatan. Adi lit perpecahen nukah ngeruntuhkenca. Adi i bas jabu lit kesirangen, lit sada pihak iberitaken kerna kekurangen i bas keluarganta, ntah i bas sada organisasi, lit si mpedarat kelemahen-kelemahen iturikenna man kalak si deban kerna keburuken kelompok e, la banci lang kelompok e banci pecah. Janah ersadalah kembali mengikat persatuan dengan kuat. Si pelimaken nina, "Erdamelah." Bahasa Junanina, eireneo. Erdamelah, gelah kiniersadan e paguh, sebab kerina kita nuraken kedamen i tengah-tengah kegeluhen. Bapa nande perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi refleksi man banta i bas Minggu Perdamen e, agama, a dan gama, tidak kacau, agar tidak kacau. Maka tujunna kita enggo eragama, gelah ula kacau. Jadi kehadiren agama i tengah-tengah kegeluhenta ngajarken si mehuli, ngajarken budi luhur, ngajarken guna kedamen. Adi enggo pe kita eragama, ape ka kita enggo ngakuken Yesus e jadi Tuhan ras Juru Selamatta, sama-sama menyembah Tuhan, tetapi si nembah, si nggelari Tuhan e jadi Juru Selamatna la siangkan. Perlu denga ipekena dirinta. Labo agama e si salah, tapi adi kataken kita enggo eragama, tapi lit denga i je kekerasan, lit denga i je permusuhan, lit denga i je perang, langa bebas i bas kebiaren nari, ras lit lalap kebiaren, perlu sipereksa dirinta. Ntah kin caranta eragama, caranta ndalanken pengajaren e langa payo. Si idengkehken kita kerna agama, kerna kiniteken e enggo mehuli kal. Tapi ntah kin dirinta man pereksan, langa denga tepat, langa denga maksimal pencibalken ranan, ntah pe pencibalken perbahanenta nandangi kalak si deban langa payo seutuhnya. Maka nina kin kata-kata hikmat si perlu siinget e mekap kiniulin kalak si deban. Gia ibahanna pernah la mehuli man banta, tapi cuba inget-inget kai kiniulin si ibahanna man banta. Si la perlu iinget e mekap kebaiken si ibahan kita. La padah si beligai kai enggo siban man bana, enggo kusampati kal ia, enggo kutolong kal ia, bagi ka kal perbahanenna genduari. E la man ingetenta. Si perlu siinget uga mehuli bahanna man banta, janah kai nge kekurangenku ateta. E siinget, tentu i bas kita nginget-nginget perbahanen kalak si deban, kita pe ergiah-giah ngelakoken perbahanen si mehuli. Adi siinget perbahanenta kurang man kalak si deban, tentu rukur ka kita kai nge si kuban terulin ateta ka. Jadi adi sibeligai rusur perbahanenta si mehuli e, tentu belinen siakap dirinta asangken kalak si deban. Beluhen siakap kita. Buen siakap idonta. Tapi bas Minggu Perdamen enda, mari kita saling mengoreksi diri. Alu bage kari i bas jabunta, orang tua ras anak, tentu lit si alem-alemen, perbulangen ndehara, serayan ras perpulungen, bage pe perpulungen ras perpulungen. Mari, radu ras kita nginget-nginget kai si enggo ibahan kalak si deban mehuli man banta, sikataken bujur. janah kai nge kekurangenku, kai nge kelepakenku. Alu bage ergiah-giah ukurta pe ngelakoken si mehuli. Bapa nande turang ras senina, ula pepiher ukur genduari i bas dirinta. Adi siinget lit kesalahenta, mari berdamailah. Adi siinget kitik ukurta erkiteken pengerana ras perbahanen kalak si deban man banta, mari sitotokenlah. Alu bage kuasa Kesah Si Badia empengasup kita saling mengasihi, saling mengampuni, dan saling melayani. Amin. Terpuji gelar Tuhan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si ialoken kami wari Minggu si sendah, gelah tuhu kataNdu e idengkeh kami ras ilakoken kami. Gia sekali jadi lit permusuhen, perubaten ntah perjengilen i bas ingan kami erdahin, i bas ingan kami melayani, i bas keluarga kami. Mari Tuhan, peturah ukur si melepuk i bas kami karinana, maka radu ras si alem-alemen pekepar. Alu bage, lanai lit kebiaren, lanai lit permusuhen, lanai lit peperangen i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu bangsa negara kami, pasu-pasu tanah Karo, pasu-pasu kegeluhen jabu kami, gelah ndauh i bas permusuhen, gelah kami nggejapken uga penggejapen kalak si deban. Alu bage maka tetap ersada persadan kami i bas kegeluhen enda. Pasu-pasu perpulungen kami, GBKP Runggun Jalan Udara, serayanNdu kerina ras keluarga, perpulungen kami sektor 1 seh sektor 14, ras kerina orang tua kami Saitun, anak-anak kami, iberkati Tuhan kerina. Rikut ras pendahin pencarin kami, i bas situasi sulit enda pe, tek kami ipekena-kena Tuhan geluh kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami reh erpengendes ertoto man baNdu. Amin.